Malɛ, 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 malɛ. Malɛ nɛy ti naath, malɛ kɛ thok nath, malɛ kɛ thok nɛy ti naath. Malɛ, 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 malɛ. Malɛ nɛy ti naath, malɛ kɛ thok nɛy ti naath, malɛ kɛ thok nath. Cä bɛ raar kɛ ta̱a̱ mɛ walɛ kɛ rɛw lɛni. Tɛ luany mi di̱i̱t lɔŋ kɛ rɛy ca̱ŋ mɛ, kä pay mɛ, kä ruɔ̱n mɛ. Walɛ ci ben kä lany cäŋ kɛ 13 kä pay in kɛɛliɛn, ruɔ̱n 2026. Ɛn dämadun Rɛt Col la bä raar wen ŋäc yɛn bä. Malɛ, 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 malɛ. Thank you, ci lɔc tɛth wee ci ben. Ɛn dämadun Rɛt Col la ruac ni wen mi la ya nɔŋ tin ca lat kä South Sudan. In particular, nɛy rɛy yɛn maari, kɛ gua̱a̱ri, kɛ dämaari, kɛ nyimaari. Gua̱thnikun te yɛn thi̱n yɛn diaal, thiaŋ ji̱ cieŋ dɛr run waŋ. Ɛ wee dɛr ci niɛn ti lät. Dee video mɛ bɛ jɛ kärɛ jam kɛ yɛn ɛ share, a lɔ wä jek gua̱a̱ ca wä jek thi̱n ɔ. Kä ti ruac kɛ ŋä today. Bä ruac kɛ gua̱th ti cop rɛw kiɛ diɔ̱k. Kɛ kui̱dan kɔn i̱ ti naath. Ti ram mi ci Kuoth ni jɛ la ka̱a̱ŋ ci ti thi̱n. Bä ruac kɛ kui̱dɛ. Ti gat luɔm ruac kɛ piny, bä ruac kɛ kui̱dɛ. Ti ram mi la thok, bä ruac kɛ kui̱dɛ. Mi nhiam ɛ duŋ bi rɔɔn Both Bol. Both Bol cɛ mi thar kä jɛ cɛ luɔc thi̱n. Kuäth ɛ wuni di di̱t. Kɛ duŋ IG kɛnɛ IO kɛ ɣöö ca rɛy lɔɔkä däk. IO kɛnɛ Lɔw Nuɛɛr. Kuäth ɛ wut in cɔal i̱ Riɛl, Mariɛl Gatluak mi cikɛ dee mɛ thiëëk daapɛ jɛ. Kuäth ɛ wut in cɔal i̱ Thɔɔr, General Thɔɔr kuäth ɛ jɛ. Thilɛ mi dee kɛ mɛ rom daapɛ jɛ. Kuäth ɛ wut in cɔal i̱ Maciwen Kalam kuäth ɛ jɛ. Kuäth ɛ ŋa kɛn diaal kɛn gat i̱ kuäth ɛ kɛ. Kɛ Riɛk Macar ɛ dal mi nyuan mi puɔ̱ny cɛn mi ci na thok. Min dee kulɛ loc thi̱n jɛnɛ. Rɛwdɛ, ɛ duŋ ji̱ IO. IO cɛ buɔ̱m. IO cɛ thil i̱ jɛn dec mëëdan. Kä mëë la jal a rɛn Bol i̱ thilɛ dec. IO thilɛ dec. Ci duɔth ni dɔŋ, dɔŋ, dɔŋ ti thil luɔt. Te kɛn ci duɔth ɔ. Kɛn cɔl rɔ̱diɛn IO tɔ. Ti li̱w bä kɛ nyuec bɛɛl bä kɛ buɔth. Ɛ walɛ kɛn dɔŋ tëë kɔn tëë ci duɔth. Ciɛ kɛn juɔc kɛn a tɔ, ciɛ kɛn dak kɛ wa̱a̱ tɔ, kɛn ɛ yuac. IO duundɛ biɛt, kuɛ trust ni kuääriɛn. I̱ kɛ ɣöö ci kuäär lar ta̱a̱ malä, na ci nyieeny. Ɛn täämɛ mɛ ci kɛn ŋa̱c ɛ ɣöö ca Riɛk Macar, ca yiɛn ni jɛ ci mal ca däk. Tëëdi. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn ji̱ IO, tin te kä Mathiaŋ, tin cia dhɔr cayni, ci yɛn ɛ däk. Ci lɔc tɛth yɛ ɛlɔ̱ŋ, dee la thank you, ɣöö cia cayni tɔ̱ cia kä juɔc raar. Ji̱n General Nan Tɛɛr Ko̱r, yɛn ɛ decdu, kɛ waya mëëdu, ti jiö thank you very much. IO viva. Viva, viva. Ɛ jɛn lath ɛn nɔmɔ. Ci min ci yɛn a lar. Ɛn lo̱ŋ cuk. Ɛn quick. Bi yɛn ŋɛ jocin. Dee jiök viva, viva, viva. A lɔcdun bum. Na mi kui̱ yɛn. Kä ŋäc yɛn taxes ko̱r. Cikɛ duɔth ɛn täämɛ kä mec wec ɛ cia käp ɔ. Kä da̱a̱ jɔk. Mec da̱a̱ jɔk ɛn täämɛ mɛ thurbiɛlɛ kɛ cikɛ duɔth kɛ jɛ. Kä cia dee ku jek cia buɔ̱m. Dee jiök viva, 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 100%. Thank you, IO party. Mi da̱a̱ diɔ̱ɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ba wä lat yɔ la political riam gɔy. Kä te la wa bakɛ rɛw ti lun wä bä rɔ jɔwdiɛn. Mal mi gɔaa ji̱ IO. Mal mi wek yɛ kä te lɔac mi ba luny ŋa. Ɛn IO is very strong. Cɔl kɛ Lɔw i̱ Lɔw kɛ IO cikɛ Lɔw. A ji̱n Gat Lɔɔkä mi ti kɛ guɔ̱r ti kɛ raŋ ci ji̱n ci ŋu la Gat Lɔɔkä a ji̱n Gat Lɔɔkä kɛ ɣöö cäŋ i̱ ria̱a̱ŋ mɔ. Ɛ ma tɛk ɛ government. Ɛ ji̱n IO. Ji̱n Gat Lɔɔkä mɔmɔ mɔ way ɣam mɔmɔ mɔ ci rɔɔdɛ mat dämuɔɔrɔ mɛ raan IO bi yɛn ko̱r wä tɛɛr kɛɛl. Ɛ ji̱n IO tu. Dee jiök thank you ci lɔc tɛth. Kä tin ci yɛn ɛ la̱t kɛn diaal. Ba dunan cuan jam muɔcni pek. Gua̱a̱m bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Duk. Yut. Butɔn. Cuarɛ kä moc ci ni̱n. Tɛ̈n ni ko̱r tawali. Tɛ̈n ni ko̱r cuanɛ käp cuɔ̱ŋ wanɛ kɛ ɣöö cia dee jek. Thilɛ mi lɛl thil ram bi lɛ thiec kä yɛ. Ɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n lual thil ram mi thiec. Ɛmɛ ram mi thil mac cɛ ma jek ɛn täämɛ. Ma ram ken mi jal kɛ thurbil. Cɛ jal kɛ thurbil ɛn täämɛ cɛ wä rɛy thurbil. Jɛl rɛy thurbil. Ɛŋu lɛl yɛn liep bä, what do you wait for? General Thor and operator Maci Wen Kalam and General Marial Galuak. Go ahead. Ama jɛ thor ci loŋ piny a wä thi̱n. Kɛ go̱o̱r kɔn yɛ puɔ̱ny Kiir wä bɛ dhil jiɛ la̱thi̱n. Kiir a jiɛn na woc rɔɔdɛ. Kɛ Junub ciɛ Junubdɛ. Cuarɛ mac käp cuɔ̱ŋ thilɛ ɣöö te ŋut i̱ tëë mi liɛpkɛ. Ɛn ɛ ɣa̱a̱l ɛ te wi̱c ɔ kä ca pen jiɛn ɛ kuäär wä ciën ɛ tekɛ European kä jiɛn cuarɛ kɛ päl. Ɛ kä bä raar kɛ buɔ̱m ɛ kä duac kɛ mac ɛ jɛn kuäär a yöt ba ku ŋa̱c ɛ ɣöö näk kɛ kumɛ SPLA kɛ näk ɛ yi kɛn ɛ kɔn näk nak kɛ Jubɛ. Kɛnɛ näk ɛ näk kɛn nak ɛ rieth nhial ɛ tämɛ. Thilɛ mi liɛp yɛn ɛ yɔ̱t ɛ mac. Ci yɛn ni̱n ja wä ɛlɔ̱ŋ a ci yɛn ŋa lɛ ja lɛl kɛn buɔr kuäk kä rɔɔdiɛn. Why? Kä dee yɛn a wä jäk kɛn kuak kɔn. Bä ben kä yɛn walɛ. Gua, Both Bol Guandɔŋ. Ɛ rɛɛt kɛ lɔk rɛc. Everything mi ca lat la nɛy diaal la ka ciɛk nɛy riŋ ji̱ la ruac kɛ ji̱ la ka ciɛk la min te ran kɛ lany ta̱k lany te. Min bä lar in ca pay nɛn kɛ ji̱. Ɛ ɣöö lɛ raan nɛɛkiɛn ɛ lo̱k. Ni cieŋ ëë ci na keny raar kä Jalap. Ci nɛy di duɔth thi generali. Duɔl pɛrɛ a dhuɔr cɛ duɔth rɛc ɔ. Ɛ general. Gatluak Dɛŋ Garaŋ cɛ duɔth rɛc ɔ. Ɛ general. Ŋa nɛy diaal ci nɛy diaal te guɔ̱r cikɛ duɔth politician ni wuni cikɛ duɔth kä Sudan. Kä nyieni nak kɛ Jalap kä ŋu bɛ rar. Cikɛ na kueth. Imɛ kum wä yɛn go̱o̱r rɔɔrɔ jiɛk. Ŋi̱c kɛn ɛ cäŋ wëë cop mi wëë raan jek tekɛ bɛ tɛm bɛ wä jek thi̱n. Ɛ kumɛ dhɔriɛn kiɛ gatdɛ bɛ lɔ lɛ thi̱n. Ɛn ɛmɛ dɛɛr ni ciɛ la yak ɛmɛ. Mɛ dɛɛr ciɛ la yak ɛmɛ puɔ̱nydu ji̱n bi rɔɔd. Ci ku luny thi̱n ɛ täämɛ la wee ji̱n. Ci dhɔɔl päl. Ci ri̱cni ku päl. Ci politik ni kulɛ la̱t kä ɣöö ba ji̱ ba kulɛ nhɔk ɛ na ci päl. Guic yɛ wut yɔl Marial Gatluak deri yɛ kuɛth ɛ biɛ jiök i̱ ji̱n i̱ bi ciɛ ram i̱ ci bi ca̱a̱n ni jɛ ji̱n. Ɛ ji̱n kɛ ɣöö ji̱n a i̱ ɣöö ti dɔɔr i̱ bi ni yɛn te liɛl wi̱ceth. Ciɛ ben nyɔk kä thɔr. Ci thɔr jiök ɣöö nɛnɛ ji̱n. Jiɛn ni a köpɛ. Ti ŋu kɛ Bär. Bär cikɛ la pay nhɔk mi la wi̱c jiök yɛl mi la kuethi. Ci thɔr ciɛ kui̱. Ji̱n ji̱ lar mi a guamɛ. Lakin raan mi ci Kuoth cak ala wee yɛ muɔ̱ny lɔcdu kɛ puɔth. Thilɛ lɔc mi cɛ la̱th thi̱n dɔ̱ŋ yɛ lɛl la mi tɔt. Tin lät i̱ la ka guic ji̱ gɔw kɛ. Mɛrika rin tekä Jubɛ Mɛrika guic. Ni nɛy dee kulɛ pi̱i̱ rɛydiɛn. Jiɛn mi dhuth guicɛ. Calɛ Lam Col guicɛ. Ruɔ̱n nyɛ puɔt guicɛ. Wurɛ mɛ la cɔl i̱ Lam Both guicɛ. Ŋa kä kɛn dholi ciɛ läŋ diaal kɔn guickɛ. Amäni politician ni kiɛn tin te wi̱c. Mɛrika guic cikɛ mɛ ben raar ɛ tääŋ. Lat kɛn ni min go̱o̱r kɛnɛ Nuääri nak nɛ kɛ. Jiök ni Kiir i̱ nak nɛ Nuääri thilɛ mi dɔ̱k mi lat kɛ raar gɔlɔ ci nɛy thilɛ ti bi wä nɛy ruac thi̱n. Ŋuni tin dee wä näk Nuääri. A jɛ lar ɣöth ɛmɔ, a jɛ lar kɛ Lam Both ɔ, a jɛ lar kɛ Calɛ Lam Col ɔ, a jɛ lat kɛ Ruɔ̱n nyɛ puɔt ɔ, a jɛ lat kɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn ɔ, a jɛ lat kɛ politician dɔ̱diɛn ɔ. Jiök kɛn ni Kiir i̱ ŋun yio̱w. Ŋun yio̱w bi nɛy ba ri̱i̱c nhial cɔl, ba kä wä bäk. Ŋun yio̱w ba kä wä kɔk. Bikɛ wä däk piny. Ɛ jɛ lat kɛn ɔ cäŋ thokdiɛn ca liŋ bit kɛ til. Ji̱n ɛ köth ni ji̱n raar. Köth ni ji̱n raar. Köth ni ji̱n raar. Riɛk Macar. Ŋu. Ŋu. Riɛk Macar. Ŋu. Riɛk Macar. Ŋu. Jɛ lat ni jɛ. Ji̱n lɛ rɔ la guɛt i̱ bi rɔ ŋuäc jɛn ɛ mi ŋuth ɛ kiɛ gɔaa. Diw ɛn tɛmɛ kumɛ SPLA jathin. Ɛn IG ɛn government Dɛŋka diw yɛ jathin dä. Ben lar ji̱ ba di lar mi a gɔmɛ. Raan mi ji̱n politician. Ti ram mi ci mi jiäk lät dɔ̱ŋ dee riɛk kuɛth walɛ di lɛ te pay. Di rat diɛl wä nyɔk lo̱c kɛ kueth kɛ pay dɔ̱diɛn. Ɛmɛ la keny raar ɛ ta̱a̱ nyini thiik nɛnɛ kɛ liɛr ran. Thiaŋ piny wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c rɛy köliku kɛ liɛr ran. Ji̱n thil iliɛl. Amin ku cieŋ rɛy Nuäärä kä ku cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in ci Kuoth i̱ la̱th thi̱n thil iliɛl. Duŋ thil iliɛl ɛn täämɛ di ruac. A kua päl lɛ wä cië mɔɔri. Kɛ Nuääri cikɛ cië mɔɔri. Biɛ kulɛ wä ŋa̱c gua̱a̱th mia̱thi̱n. A wä Nuääri kɛ cië mɔɔri. Whether ji̱n jaŋ ca ji̱ ben kuɛm rɛy Nuäärä, ca ji̱ dap rɛy Nuäärä, lot ni ɣöö a ji̱n jiök Nuääri. Cäŋ loc ji̱ jɔk tomorrow ca ji̱ bi ŋic ɛ gua̱a̱rdan ɛ bä guur dɔŋ thi̱n kiɛ guur ca ji̱ bi ŋic. Ɛ ba ɛ wee cɔl i̱ bi rɔɔn ŋa ca bi ŋa̱c. Kiɛ bä Bol Gua̱ndɔɔŋ ŋa ca ji̱ bi ŋa̱c. Bi la kɔn lat ni kä kup bikɛ kuën, bikɛ kuën, bikɛ kuën, bikɛ kuën ba wä long time ago. Ba wä long time ago. Long time ago mɔ ŋäc jɛ thil ram mi a ji̱n suspect. Dee ji̱ näk kiɛ dee ji̱ moc kɛ riɛk mɔ dɔ̱diɛn. Ɛn mi dee lar ji̱ ci yɔ̱ŋ ti kɛ ni̱n diɔ̱k ɛ tääŋ ti yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn liɛl, ɛ jɛn nyuɛɛn, ɛ jɛn daar, jɛn rɔm mi ni thi̱n kä Riɛk Macar, jɛn ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö cia pëël. Duŋni ɣöö mi cia ku lar ɣöö nyiee yɛn kɛ ɣöö ba Riɛk Macar luny cia kumɛ ya moc kɛ ɣa̱r lany. Duŋni ɣöö yɛn ba Riɛk Macar ba ku nyuɔ̱th ɛ ba näk, ɛ ŋa̱ näk ɛmɔ. Bi lar mi a guamɛ ya gat nya kuel bil jok. Let me tell you something. Nɛn kɔmɛ ci nyuur thinɛ. Jɔkdä mɛ cän a liɛc. Kumɛ mɛ cäŋ ëëdan ëë tɛ̈r a ko̱rɛ. Ka̱n jɔkdä mɛ ka̱n liɛc. Ka̱n ram a bar, ka̱n mɛ wä complain ɛ one day. Ka̱n mɛ ber kɛ jɔk jɔk, la ŋa bar kɛ nhiam nhiam. Ciɛ kumɛ di rɔ kɔk thin. Ɛ duŋ mi. Ca ku lar wä nɛnɛ ci na thiay. Kiɛ cië mëë ca nyany ɛ tuut mëë ca juɔc raar ɛ jɛn ɛ kun ɛ lɛ duɔth kɛ jɛ mëëdan. Kɛ ɣöö Ga̱a̱c Tut cɛ lɔcdɛ ŋok kɛ ɣöö ya wä nöŋ buɔ̱ny ba jɛ ben juɔc kɛ buɔ̱ny kä ka̱p kɛ jɛ yaŋ kɛ jɛ kä ca kuany lat yɔ̱ɔ̱r ca yiɛn. Kɔn mëë ci Ga̱a̱c Tut mëë cɛ rɔ luäŋ ɛ ba raar ya kuany yɛn. Cakɛ rɔ thiec kä ɣöö gaarɛ mi wä kɔn loc jɔk wä kɔn Ga̱a̱c Tut rɔ guɔ̱ɔ̱r. Ba bi jɛ lap bɛ kɔn wä näk. Wuni ka̱p ni mec mini kɔn plan. Plan B banɛ lɛ. Cakɛ duɔth cakɛ nyin jɛ lap kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ jur diaal jur dhɔran kɛɛl. Amäni ɛ ko̱r ga̱a̱n ni bɔ kä nyany tuup bɔ kä nɛy thäl cakɛ nyin kɛ. Kä nyin ni jɛ lap. Min dee lar ji̱ gat gua̱a̱r. Raan ci rɔ duɔth thuk kɛɛr. La ti kɛ taam kɛ family du ni ɛn täämɛ ji̱n ci kuɛɛn ci dap kɛ gat. Gatdu ciɛ bi jak bɛ ciɛ muɔɔri bɛ kɛ kui̱c. Bɛ ŋa̱c ji̱ gɔal bä dɔ̱ŋ kɛ ŋa̱a̱ni kä bäkɛ ni. Biɛ latdɛ mä nyaadu. Kɛ dɔ̱ŋ dee wadun dee wä go̱r biɛ latdɛ kɔn ji̱ gɔal bä dɔ̱ŋ kɔn ti nɛ kar kɔk ti kar kɔk ti. Biɛ latdɛ kɛ wä bɛ karkun bɛ kɛ ŋa̱c. Inɔ amäni gat nyaadu amäni gat döödu. Ɛ jɛn pi̱th in pi̱i̱th na rɔ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuääri ken kɛ jiäk. Duŋ ji̱n wut in wut wuni. Nuääri ken kɛ jiäk. Nuääri cikɛ correction ci kɛn ɛ ka̱n. Kɛ ɣöö Gäräŋ mëë go̱o̱rɛ kumɛ go̱o̱rɛ jɛ kɛ unity. Ɛ union the whole Sudan. Ci Riek Machar kul jiök ci na thuk lia̱a̱ dɔɔr. Ca dee go̱r wul Sudan ni kɛ ɣöö bi kɔn wä ruec wi̱i̱ kɔam. Nɛy dikɛ Muslim ni kɔn Christian ni. Mi jɛn in lät in ɔmɔ kä cä lo̱k go̱r kɔn ni self defense. Ci jɛn in kulɛ guac kɛ Gäräŋ kɛ ɣöö ji̱n mi ci wä lat i̱ duɔɔr cä dee wä lɔcdan. Lat i̱ jɛ la wä puɔth ku pua̱a̱r kɛn. Ala wä kui̱ci gua̱a̱r nan lat duɔth in kɛn wä thokdu ci ka̱m ni jɛ wä nɛnɛ te ni liɛl thi̱n rɔm ni liɛl kɛ thokdu. Ci ram mi ka̱m thar ŋut Kuoth. Ɛn ɣöö bi Southern Sudan ɣöö bɛ tekɛ bɛɛr inan ba cuŋ ka halem Southern Sudan nan. Kɛ Nuääri ɛ Riek Machar kä mi raar ɔ kä Umar Bashir. Kɛnɛ däwlä wec muɔ̱ɔ̱n ka Arab world, ka America, kä Europe. Ɛn ni ŋäc ji̱ ɛ cieŋ ɛ Biden thany kä New York thany ɛ jɛn. Ɛ jɛn bäkɛ New York kenɛ ben ɛ Kiir thar cɔw. Ɛ Riek Machar mëë thanyɛ ŋa̱ckɛ ni Riek Machar ma jalabni, ma liŋli̱thni, ma China ni. Ɛ jɛ ram mëë bi warɛgakdɛ ben thany mat kɛ jɛ kä bɛrɛ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Tin tekɛ DC ŋa̱ckɛ ni Riek Machar. Kɛ ɣöö di ca raan pen pa̱a̱dɛ dɛ. Kɛ ɣöö mi ci na clash. Deri pa̱a̱dɛ du deri support. Lakin ci thar dee wä riet ja̱ŋ bi wä riet nɛy. Kun nɛy la kuäthi. Kuäthi wuni di̱t ti cä ri̱t ni ku liɛliɛn. Thärikiɛn. Kuäthi nɛy diaal gaat tiani ri̱t ni ku män kuäthikɛ. Guic yɛ la̱a̱cdu deri yɛ guic deri gɔaa. Rɔn. Ci la̱a̱c dee gɔaa kä ji̱. Ci support di Kiir. Min wiee kɛ ji̱ mi la na kuäthi kɛ jɛ a wee muɔc yi̱ kɛ yɔw. Kɛ ɣöö walɛ yi Tut Kɛw kɛ luaak cɛ loc jɔk dɔ̱ŋ la yam moc ɛ jɛn dhiec. Biɛl jɔɔth thiec ji̱ naan ɛ wee dɔ̱ŋ la yam moc ɛ jɛn dhiec. Lo̱l nyɛ kiɛɛr kɛ ɣöö nhɔk ɛ wee la Riek Machar ɛ kueth kɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ la yam moc ɛ jɛn dhiec. Ɛ jɛn la yɔ̱ŋ kɛ ji̱ bi ku yɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n cɔr mi dueeny. Ɛ ji̱n cɔr mi dueeny mi ci ben dueeny kä America. Mi ci lät cɛ cuŋ company. Mi ku yio̱w lɔ ji̱ baaŋ kɛ dhim lo̱o̱ lɔ bä nyalar ji̱ kɛ baaŋ. Di wun lɛl kä ca ji̱ yio̱w kuänh kɛ nɛy tɔ. Ɛ jɛn ba ji̱ ku la mɔ yio̱w ɛ jɛn la bäkɛ ji̱ raar ɔ bi ku te ni ji̱n thi̱n. Liɛlɛ ɛ nyuan. Liɛlɛ ɛ nyuan. Ɛ jiök ciɛ ram mi com bɛ niɛn dä tharɛ ceth te ŋuudi. Jɛn la bä raar ji̱. So min bä lar i̱ one word bä thuɔ̱k kä ji̱. Min bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni walɛ. IO cɛ pass. Kɛ ɣöö ruac na ruac ji̱ wi̱i̱ni ji̱n. Thilɛ a ji̱ mɔ bä a ji̱ thilɛ dec. Nothing. Ɛn ciɛ nɛn cieŋ ëë kä lurɛ ci ŋut tuɔɔk. Cieŋ ëë ca Tiger mëë ca jiök bi wä Bor. Tëëdi. Ci duɔth ni puɔl nɛŋ rɔ. Nɛy diaal a ri̱i̱t ni rɔ duɔth mac du la wä nɛn ëë ci lɛ jiök ni jɛ cien wä. Ri̱i̱t ni rɔ la wä col rɔ duëlu. Thilɛ a ji̱ mi tekɛ dec. Miakä Jubɛ. Malual a giɛt nyaŋ kɛɛliw cɛ nyuur. Thilɛ ko̱n Nuääri mi go̱o̱r kɛn thilɛ kɛ tɛr kɛ Nuääri. A biɛy cɛ nyuur. A kɛn thilɛ kɛ tɛr kɛ Nuääri. Ɛn Bor tu cɛ rɔɔdɛ däk jɛn kɛ rɔaadɛ. Thaandiɛn a kɛn ci nɛy ti thi̱n. Cakɛ bi tɛr ji̱ kuän mi cam kɛ ji̱ kiɛɛr kɛ rɔaadɛ. Kä ci nɛy käp kɛ yio̱w li̱w gaat kɛ kɛ buɔth. Bi rɔɔn ɛ wee ci ja̱a̱ŋ rɔ ŋa̱p bä ni ciɛ ŋäc. Kɛ ɣöö li̱w gaatkiɛn kä jiök ɛ wiaa ko̱o̱r wiaa nyieny kɛ Nuääri. Ci kɛ rɔ ŋa̱p kɛ däp. Wä ni jɛn. Diw yɛ ji̱n ɣa̱c ɣöö cɛ pel. Ɣa̱c ɣöö ken pel. Pel mëë la lat i̱ ji̱n thilɛ dec. Thil dec bi nyieny kɛ na. Täämɛ ɣa̱c ɣöö is come up. Tanzimat kɛn diaal cɛ kɛ luäŋ lät ni diaal thar bi rɛp lɛ bin tɛɛr ko̱r cɛ lat kɛɛliw kulu. Encircle. Ji̱n ci pel. Min kulɛ wi̱i̱ kɛ ji̱, min wi̱i̱ kɛ ji̱ jɛn ɛ ba lar wi̱i̱ kɛ wä nɛnɛ. Ëë, gar ɣän. Gal ɣän a kueth ni ciaŋ la Riɛk Macar kueth gal ɣän Riɛk Macar tämɛ nɛɛkɛ bikɛ win. Bä kulɛ wini. Koni ɛ pua̱ny dhɔaar ciɛ lɛŋ ɛ kulɛ te thi̱n. Bi rɔɔn mi dee la̱t jek thi̱n thilɛ. Kuoth te nhial ɔ mi ci la̱t jek thi̱n thilɛ. Ci la̱t dee jek. Mi wi̱i̱ la̱t jek bi cop dee wec. Kiɛ mi wi̱i̱ cop ni puɔ̱nydu dee wec pal a la̱t ɛmɔ mi wi̱i̱ cop dee wec bi nyuur ba i̱ nhök nyuur. You are lucky. IO bɛ win, bɛ win, ɛn bɛ win. Riɛk Macar mɛ ŋɔ̱ŋ na mɛ Riɛk Macar ba näk. Ɛŋa dual kɛ liak Riɛk Macar ɛ general ko̱o̱r mi ci ko̱o̱r tɛr ni kä Bentiu. Mi ca näk ni dee ko̱r päl kɛ ja̱a̱ŋ walɛ mi kɛ na näk ɔ thilɛ Riɛk Macar bi na nyieeny i̱ ci na bi nyieeny. No. Riɛk Macar jɛn kun a la gaŋ ɔ. Duŋ ciɛ ɣöö ji̱n jiök. Riɛk Macar jɛn gaŋ Nuäärä cɛ Nuääri jiök thok dun biɛtɛ ci Nuääri jɛ liŋ. Ni ka kɛɛl. Ci na nyieeny kɛ ɣöö thil ram bi duɔth wi̱c banɛ rɔ thuk ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri bikɛ rɔ thuk thil ram bi duɔth wi̱c. Ɛ jɛn kualɛ cop tam mɛ. Ɛ ɣöö ca Riɛk Macar ca understand ɛ Nuääri. Ɛn ɣöö na rɔ ci thuk thil ram bi duɔth wi̱c ci duun nath ɛ dual kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ɛ kulɛ lat. I̱ ba nyuɔth yɛ bia pek inɛ ba Riɛk Macar ba nɛ Riɛk Macar kɛ näk kɛnɛ. Kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ kɛ näk kɛn kɛ. Thil mi pen ko̱r ɛmɛ. Ko̱r in ca jiɛc ɛ walɛ. Min ci wä to̱o̱m thaar biikä ca gɛk. Wä thokni kɛ diaal. Wä thokni kɛ diaal. Kä East Nuer romɛ. Thilɛ gua̱a̱m mi ci macdɛ bi liŋ. Kä ba ba̱ny ni piny thurbiɛl kɔn. Ba jäk ni kɛ kɛ rɔ ba̱a̱y ni kɔn. Kɛ puɔ̱t ni kɔn. Kɛn bi̱i̱ tɛn ni kɔn. Kɛn bi̱i̱ ɛm ni kɔn. Ɛn däbab ni kɔn ba ba̱ny ni kɛ piny. Kɛ dee kiɛn kɛɛl. Mi wi̱i̱ cop kä Jinub Sudan. Ɛn ni mi ciɛ gɔl a ci wä pɛn kä Warap. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn ba i̱ kulɛ wä ba i̱ wä mɛt kɛ ni̱n da̱rä ba i̱ ŋot. Kä Warap. Gɛn nya kuel bil jɔk ba lari. La ja lari la jin thuɔk thuɔk. Nɛmɛ kä la ja lari ɣöö nɛnɛ i̱ wuɔ̱ɔ̱r mi ci liɛl piny, wuɔ̱ɔ̱r mi ci liɛl piny kä yɛ täämɛ. Thil gua̱a̱th käp yɛn cuɔ̱ŋ thi̱n. Never, never. Thilɛ ja̱ŋ mi bi Kiir Jub mi naath ŋok kä bɛ kui̱c. I̱ bɛ bo̱o̱r kä bɛ mi bi rɛy Nuäärä kä Lɔw kiɛ bɛ wä Gaawäär, never, thilɛ. Kualɛ luäk ni ji̱ cu na moc kɛ kac. I̱ kun a lɛ jiɔk i̱ ba Riɛk Macar näk mi wi̱c yɛn ko̱r tɛɛr ka̱pɛ ko̱r cuɔ̱ŋ. Ɛ na loc mal, mal dani. Ma mal ji̱ Kiir ɛ ko̱th kä kɛnɛ Makuei Lueth. Kɛ Kuɔl Manyaŋ Jök ci kɛn ɛ ko̱th kä. Kɛ Puɔl Nɛŋ ci kɛn ɛ ko̱th kä. Ɛŋa loc mal ɔ? Ɛŋa wä ko̱thiɛn ŋuäc ɔ? Never. Tɛ ram ŋuäc ko̱thiɛn. Mi kɛ yɛn wuni. Nakɛ jɛ Riɛk Macar kɛnɛ Puɔt Kaŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam nakɛ Gabriel Duɔ̱ɔ̱p. Nakɛ kɛ. Jubɛ thil ram wä raar thi̱n. Ci nɛ ɛ circle thil ram wä raar thi̱n. Kä bakɛ joc kɛn ti diaal ɛ ti rɛ raar i̱ kɛn diaal bakɛ tuk. Ni ŋä Pagak kɛnɛ Maiwut kɛ Jekɔw kɛ Malual Gaoth. A wä kä Lɔŋ Cuk. Kɛ wec ɛmɛ pay käp ɛ wal mëë pay käp kɛ pan. Kɛ li̱w ɛn ɛmɔ bak a wä kä Makal kɛnɛ Rɛŋ kɛ Maluth. Bakɛ cɛ te di kui̱c ɛmɔ. Thilɛ ja̱ŋ nɛn ciɛ liŋ ŋɔɔk. Ci kɛn ɛ lar cieŋ ɛ ran. Cuɔl Thɔn Balok. Ɛn ɣöö inɛ mɛ kam dakɛ ji̱ keny. I̱ bikɛ ruac nikɛ thok Nuäärä. Täämɛ ya bä liet ca ba̱ny piny, ca dɔ̱ŋ ca ba̱ny piny. Ci na put ni kä Maluth kɛnɛ Makal. Ŋum ŋa? Kä mi naan ben i̱ lɔ jäl a war wen. Okay? Rom ni kanyni kɛnɛ kanyni. Ci jɛn. Kui̱ yiër. Kɛ jɛn pay kɛl ɛmɛ wäkä pay rɛw. Bikɛ thuk kui̱ yiër kɛn diaal kulu. Bi tɛ̈t ɛ wä nyɔk kɛn kui̱ yiër kui̱ mi ba wä nam. Bi wä waw. Kɛnɛ Gogrial, kɛ Gog Macar, kɛ Warap, kɛ Tony. Bi wä thi̱n. Nɛmɛ ca gɛk ɛ wut Nuäärä kɛnɛ wut Tɛtdɛ kɛn bi te thi̱n. Wut Nuäärä kɛnɛ wut Tɛtdɛ kɛn bi te ka Upper Nile tɔ Upper Nile. Ba gɛk kɛn ca i̱ ti köth gua̱a̱mɛ ti. I̱ ji̱diɛn i̱ cikɛ thöl bi ruc i̱ jɛn yi kɛn i̱ ku thuŋ nɛnɛ. Cɛ rɔm ɛn täämɛ cä rɛ muny. Ɛn täämɛ ci duɔth ni puɔ̱nydɛ ɛn Maban. Otherwise bi kɛn ɛ ŋa̱c käriŋ. Kiɛ bikɛ rɔ thilɛ mɔ. Ɛn mi dee luäk kä ji̱. Cu rɛc bi ja yɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci yɔ̱ŋ already. Kumɛ Kiir. Cɛ thuɔ̱k, kalas. Enough. Cɛ done. Cɛ done. Ji̱n cu rɔɔd näk kɛ wi̱i̱ a baŋ thilɛ mi roli. Riɛk Macar mi näk yɛn ɛ. A guic yɛ wä bi yɛn luäŋ ɛ näk yɛn ɛ Tut Kɛw. Kɛ Lo̱l Nyakiɛɛr kɛ Taban. Näk ɛ jɛ. A wi̱ni bia thir ba ithin ɔ. Thɔth thilɛ ri̱ŋ ram lo̱k ɛ thilɛ ciɔ̱ɔ̱r ram lo̱k ɛ. Kɔn diaal ba kɔn nyuɔth kɔn diaal kulu. Cɛt. Riɛk Macar ciɛ cam jic. Ɛn i̱ gaat kɛ nɛn ruac kɛn Live TV gat ɛn ciɛ nɛn thiec i̱ cäŋ i̱ teny. Ɛn i̱ ciɛ nɛn. Bi wäni ji̱n tëë gat dum ba thiec kä TV. Ji̱n wut mi thil luɔt. Please ni dee lueeki. Cu yɔ̱ŋ kɛ ɣöö jiök na ɛn cia Green Line lɛp ba Riɛk Macar näk i̱ bi Nuääri bi kulɛ ben piny. Thil ram mi kɛɛrɛ kɛ lia̱a̱ Riɛk Macar an nakɛ. Riɛk Macar an nakɛ. Connection ni dɔ̱diɛn i̱ ci yɛn nyɔk mi lɛl yɛn ɛ nhɔk ni Gatwec Duel. Ɛ jɛn nhɔk ɛmɔ dee loc kä Riɛk Macar ciɛ min ca cɔl kä cɛ nhɔk. Bi wä lät kɛn wi̱i̱ yɛn. Jɛn ram mi nhɔkä. Wut i̱ cɔl i̱ Dutut. Lo̱k i̱ jɛn i̱ cɛth jiök. Thilɛ mi wi̱i̱ ɛ connect kɛ kumɛ Riɛk Macar kɛ cɛ kumɛ Riɛk Macar cɛ lo̱k cɛ gɔ̱r. Kɛ jɛn ɛ jɛn buɔc in jiök in jiääk in thil luɔt. Mi thilɛ mi bä mi lät kä Nuääri mɛ bi li̱wɔ. Gɔaa ni Riɛk Macar, Riɛk Macar luäŋ ruec kä no̱o̱ŋ ɛ ŋɔak kuɛ lo̱ŋ ni ɣöö näk na rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö jɛn i̱ ci na rɔ näk ɛ go̱r ŋuɔ̱ɔ̱n kä ba rɔ thuk thi̱n thil ram bi lɔt te wi̱c. Ŋuɔ̱ɔ̱n na rɔ thuk. Puɔ̱nyɛ Dutut cɛ ŋu la̱t ɛ wee yɛn ɛ naŋ ɛ wakä thur kɛɛl kɛnɛ Riɛk Macar kɛ Gatwec Duel. Ɛ nyɔk ɛ jɛ kuëë pal di. Duer ni ɛ ji̱n ɛ ram ɛ naŋ thur ɛ dup ɛ wä mat kä thur ni gan da̱a̱r ɛ wä ɛ ŋa. Gatwec ciɛ ben ji̱ dɔɔr. Ɛ cäŋ cɛ lɔ li̱w cäŋ ɛ dan di wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱c ɛ täŋ. Ŋuɛt mi nyuŋgol mi thil luɔt diaak. Buron, jɛn dee lar in mɔ. You be careful. Mi riɛ com ɛn guuri Taban kɛnɛ Lol Nyakiɛɛr kɛ guuri Kiir kɛnɛ Makuei Lueth kɛ Kuɔl Manyaŋ Jɔk kɛ kɛn näk kɛn kɛ kɛn gatdi. Kɛn gatdi diaal kɔn dee kui̱ny ni gatdi tɔt i̱ cɔl i̱ Mam kɛnɛ Puɔt Kaŋ. Dɔ̱ŋ kɛn kä raan gatdɛ ni ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci ɛ gatdɛ mëë dee lɔ piith inɛ kä dee lɔ tëk inɛ. Gat in kɔn kɛ diaal kulu tekɛ gat. Duɔ̱ɔ̱p Lam tëë gat. Riek Machar tëë gat. Gatwec tëë gat. Wec yɛn kɛ näk ŋotdɛ la ja̱a̱ŋ kɛ gatkiɛn. A jɛn cul jiök in bi guäni gatdi kä wee ka̱n kɛ näk. Cu te ɣaw ɣaw baŋ thiakit kui̱ci mi latdi ja yɔ̱ŋ itɛ. Kɔn di nɛy ben dhiet kɛ ɣöö ba Riek Machar näk. Riek Machar ɛ dec cäŋ nakä jɛ. Ɛn ɛ politician la nakä ni jɛ. Mi ciɛ guic i̱ jɛn dɔ̱ŋ dee Nuääri dee kɛn ko̱r ja̱a̱ŋ lɔ päl kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ci nɛnɛ Riek mi tëë rɛc ɔ te mi tëë di. Ɛn i̱ cikɛ lac jɛn ja̱a̱ŋ. Amäni ɛ Nuääri kiɛn te kɛɛl kɛ ɛn i̱ cikɛ lac. Cikɛ lac mä cay ni kiɛn kä da̱a̱ jiök. Tinɛ kɛn i̱ ci nɛy Kiir rɔ ji̱ te Kiir ji̱i̱da. Wut lacdun ca bi lo̱ŋ. Thank you. Bä pɛk ɛ cɛk ɛnɔ. Bä ku luny ki duŋ IO. Kɔn ji̱ IO. Ci ɣöö ci ji̱ dan tekɛ CID ni te CID ni tekɛ thi̱n. Lakin CID ni mi tëë rɛy nɛy ni tɛr ko̱r. La ŋɔaŋɛ bɛ coth bɛ thuɔk bi luny ni yɛ. Nɛmɛ cuanɛ rɔm piny. Mi gua̱a̱m ɛ te pi̱w. Ɛ ca bi jäl kɛ ciök. Bia kööt ɛ lip. Mi gua̱a̱m ɛ dee gɔl bia gɔl. Ciɛ burɔ mɔ. Ɛ jɛn guɛc jɛ mɔ la wä ɛ jɛn da̱a̱ wa ma tɛk mɔ. Kä jɛn dee headquarter mi dee wä yath piny Bor. Malual ɛ Cɔaat, Bor Tɔɔn, Wär Nyɔɔt, Pok Tap, Jalɛ, Kɔŋɔr, Duk, Yot, jɛn kɛn gua̱th dee kɔn pua̱th thi̱n. Dee ri cieŋ lɔɔk mɛ dee duɔth dhaŋ. Dee kula ben ri̱i̱n nhial dee ben bok kɛ ɣöö go̱o̱r ni gaat cɛ go̱o̱r wuni. Dee kɛn tëk in bi tëk kɛ dee cieŋ dee kɛn lɔk wi̱c. Yɛn wuni dee yɛn wä tëk dɔɔr thɔŋ mi. Ciɛn täämɛ ci piny köödɛ ci ley diaal bi raar thil thi̱n ŋu thi̱n kala pa̱a̱r bia mi̱th. Anyway. Kä dɔ̱ŋ bi kuändun dɔ̱ŋ bɛ rɔ ka̱a̱th bä bɛ ben bia kuän jek. Kɔn ɛ jɛn ɛ ca lar ɛ gua̱ndan ni Ŋundɛŋ. Ɛn ɣöö i̱ wa jiɛth yiëër wa ŋual wa jɛ thiec jɛn ci ben ɛ. Wanɛ kui̱c wanɛ ŋual thiec kä Kiir. Rɛy Buɔɔr a thil mi te thi̱n. Kɛ rɛy Buɔɔr mi wä yɛn wä lak. Jepɛ ni bikɛ rɔ bar. Bikɛ wä kuŋ kuŋ. Kɛn jepɛ ni riet na jɔɔk kuak ŋɔl ɔ guamɛ. Kä Nyandit. Mi wä yɛn rɛy Buɔɔr mi wä yɛn wä clean bikɛ rɔ bar bi kɛn wä kuŋ kuŋ. Rɛy pam. Cuarɛ gat i̱ ja nyieth kɛn ko̱r dee ɛ liŋ i̱ wa käp kɛn ko̱r i̱ bä ɣä köpɛ. Duŋ cia Bor duŋ cia yuth ɣä pan ŋäcɛ kɛ juɔk i̱ pay wä ɛ. Cikɛ dee ben i̱ dee kɛn wä bi Nuäär na ŋak thi̱n dee kɛ rɔ bar dee wä rɛy ruɔk dee wä rɛy pam. Cuarɛ duɔ̱ɔ̱r yɔc General Thor, Operator Maci Wen Kalaŋ, General Marial Galuak. Cuarɛ yɔc. Cuarɛ yɔc garɛ. Cuarɛ yɔc garɛ wanɛ thi̱n. Wanɛ thi̱n kɛ wut jäŋä. Thil ram mi luny jɔk kä köö ca lar ba Riɛk Macar näk. Wanɛ tawal mi näk kɛnɛ kɛ näk kɛnɛ. Köö banɛ jek ɛn Kuɔl kä banɛ Makuei jek kä banɛ jek ɛn Kiir kä banɛ Puɔl Nɛŋ jek. Ɛn bakɛ näk. Ɛn cikɛ pa̱a̱r gatdi. Let's go. Ɛn cia ku nɛn ni kä ay ɣöö di kun tɔp tuɔɔp tin te jɔk. Ci kɛn ŋu lɛl täämɛ lut ɣöö ca da̱a̱ jɔk ca käp. I̱ muɔl lɔ puɔ̱nyni lɔŋ i̱ cuk bakɛ jɔɔc raar thi̱n. Ko̱r cuɔl giɛt bɛ ŋɔ̱ɔ̱cni kɛ pa̱a̱t kɛ. Mi ca joc Bi na rɔ wä rɛt kɛ rɛw ba ben nyɔk ɛ tuk kä Nathir. Bi na wä Wulaŋ banɛ wä rum kä Makal kɛnɛ Maluth kɛ rɛŋ. Upper Nile ca go̱r tëëkɛ ja̱ŋ mi mec thi̱n walɛ. Bi wä mac kui̱ yiër kä bikɛ mac kɛ ja̱l wäkɛ rɛy Bar Kadhal. Ruacni Bol ni ti bikɛ guic Kuoth kɛ ɣöö kueth ɛ wuni di̱t ya̱r i̱nikɛ li̱el i̱kiɛn. Dee nɛn ɛ Bol ni kɛ waŋdɛ ca bä la̱r gɔlä. Jɛn dee la̱r yɛn mɔ yɛn kua̱r a ɣöö min diɔ̱ɔ̱r yɛn. Kɔn ji̱th kä Nathir kɛnɛ Maiwut. Yɛ la̱r mi a gɔamɛ. Ɣɔk dɔɔr cuɔl diɛt. Wec mi ci jiɛɛr wec ci rɔɔd wa woc thi̱n. Kɛ ji̱ la ji̱ ben thiec yɛ kɛ luɔc luɔ̱k ni tëë ci lat. Mi ca ji̱ woc kuäärä. Bok in ca ben kuany kɛnɛ kɛɛr in ca ben kuany. Luk ëëdan mi ca bɛ luɔc thi̱n. Kä ca ji̱ woc la ji̱ a cɔal kɛ ba ji̱ jiök lat i̱ ci lat i̱ bɛ lät ni ɛn i̱ tëë mi diɛw nɛy thi̱n. La i̱ ben lat i̱ lia̱a̱ Nathir. Mi nakä na kä jay yɛn ɛ. Yɛn gaat Nathir ciɛ ti kä yɛ. Bä lat ɛ ruac mäkɛ ji̱ ji̱n ɣɔk dɔr cän bä lat ɛ ram dɔ̱diɛn. Dɔr gɔl cuɔl diɛn mëë rɔm ɛ ji̱ thi̱n. Ka̱n kuän mëë run lim dhɔr ciek dɔ̱diɛn. Ca ji̱ rɔm kä lɛ Nathir kä ji̱ ŋi̱i̱r nan. Mämɛ ci ji̱n wut ɔ mämɛ ci guɔ̱r ɔ bä jek ɔ ca lath wuk ɣöt. Mi ci kuäär kulɛ jek ɛ walɛ. Dee gɔaa ni ɣöö dhɔran la̱t kɛ ti jiäk thi̱n kä ca raan luäk. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ni ku yɛn lɛ ruac. Mi la̱t kɛ mi jiääk. Ca raan nɛy jiök ŋakä ni mɔ lät mɔ jiäk ɛ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Ci yɛn nyaŋ wä nööŋ ni kä Makal. Cɛ cop ni kä kuany lual thɔn. Kɛ muɔc kɛ yɛ yio̱w pal a ko̱r pal a ko̱r kɛ jɔk jɔk mɛ mi na cop kuany lual thɔn. Ɛ nɛy dee kulɛ li̱w cieŋ ɛ dan yɛ tɔ̱ɔ̱r ci li̱w ɛ ya wi̱cdɛ ŋuɔk. Ku yɛn lɛ kuɛth ni yɛ li̱th. Kä ni ɛn di̱i̱t ɛ ku yɛn lɛ kɛt i̱ wec ɛmɛ ba cɔl i̱ wec tɔ̱ɔ̱r gilɛ. Ɛn dee wec a ni wut bi ku yɛn lɛ kɛt ɛŋu. Wec ɛ wee bɛ buɔ̱m lɛ ja lät ji̱kɛ. Wec ɛ wee ba wec mi thil luɔt lɛ ja lät ji̱kɛ. Tin diaal la̱th kɛ rɔɔdiɛn walɛ kä Madɛɛŋ. Ɣɔk dɔɔr. I don't believe that ɛ ɣöö di thil tet thi̱n. Di tɛt tɛt. Kɛ ɣöö mi tëë ram lät mi jiääk dee riɛ luäk. Dee riɛ jɛ ca lät nɔ. Guic cin tuɔɔk kä yɛ. Gath inan in bul gaat min yɔɔt na ci na pɛr kɛ jɛ. Mi ram ci tëk. Dee yɛn a nhɔk ɛ ɣöö la ja naŋkɛ. I̱ naŋkɛ jɛ, naŋkɛ jɛ kä Makal kɛnɛ Maluth kɛ Paloc kɛ Rɛŋ. I̱ kɛ ɣöö muɔc kɛ yɛ kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ŋa̱c dee riet bi yɛn a loc kɛ jɛ bia lar ɣöö nɛnɛ i̱ ɛ thok col. Okay. Bia lar ɛ thok col, thok col. Lo̱k lo̱k. Mi ca jiön ɛmɛ ca bi la̱t cɛ rɔ bi lot. Cakɛ riak mi ci bi biɛ lɛl ci nɛy lo̱k. Dee thok col la̱t. No. Cɛ rɛ la̱t. Ji̱n yɛn ɛ tuut. Kɛ jɛn kɛ lualɛ wä te wi̱c. Mi cia thok col jiɔk thilɛ bo̱o̱t mi wä kɛ dhubatkun thilɛ bo̱o̱t wä. Kua̱r ruac ɣam White Army a wa naŋɛ gath, gath ba na bok yɛ gath ɛ naŋ thokɛ. Ɛ jɛn ɛ bok rɛy lɔkä. Ɛ jɛn ɛ wa bok Bentiu. Ɛ jɛn ɛ bok Jizira. Ɛ jɛn ɛ ba bok kɔn kä Dɔmɛ kɛnɛ Parial kɛ Wulaŋ kɛ Maker. Ɛ gath ɛ ca ja̱ naŋ kɛ thok. Today cɛ rɔ nyɔk kɛ wa naŋ kɛ gath. Ba na kulɛ ben buk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gat thil gua̱c jɛ kɛn gathi. Ber miɛl kɔn ya kɔk ti ya nööŋ bɔny. Thilɛ gua̱c jiäk kä thi̱n. In kula buɔ̱m. Ka dämaari. Ca na juɔc raar wi̱c ɛ tɔ̱ na dɔɔr. Ca na waŋ ci tha̱a̱ŋ ci ri̱ŋkiɛn duɔth piny kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ kɛ Lɔŋ Cuk. Gar ŋot yɛn ci yɛ rɔ̱dun lo̱k yɛn kɛ rɔ garɛ. Ɛn brigadier ɛ general. Cɔalɛ Magadem kɛ thok jalap ni mëë jiɛn kɔn thi̱n. Magadem mɛ jɛn gaak general ɔ dee general jiök nɛmɛ cien go̱o̱r ɣöö ba lɛl mi wi̱i̱ lar cɛ lo̱k. Thok col ŋu ca lueek ɔ lɛl ŋu. Ɛŋu leny ɛna ɔ kä Nathir. Kä mi ɣöö ca lɛl la bo̱o̱th luni ɣöö ba guɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ mi lätdɛ ba talimat ɛ liŋ, lakin mi lɛl mi cia talimat ba jiö ca lo̱k ca go̱r. What's wrong, guy? Ɛŋu lɛl yɛn mi jiääk gär? Jak yɛn mi bi na bɛ näk naŋ jɛ ni kɛ rɛydun i̱ ko̱o̱m ɔ yiëë kɛ yio̱w nɔmɔ thok pi̱c. Ni ɛ ruac jɛ lat mi naan kä thorow puɔ̱nydu. Ji̱n ɣɔk dɔɔr ci rɔ dee gak thi̱n. Ruac jɛ lat mi naan i̱ ca wä nɛnɛ ɣɔk dɔɔr i̱ raan waŋ cany. Ɛ waŋ cany ba wä lɛ ŋäth i̱di cɛ ji̱ kɔk wala ken ji̱ kɔk. Ɛn cien bi cɔl. Päliäkä. Cien bi cɔl. Päliäkä. Ba kun ŋa̱c di. Kɛ ci puɔc jɛ nhiam kɔ ca na bi näk jɛ. Lɛl puɔc jɛ dɔ̱diɛn mɛ lɛl rɛ nyɔk wään täämɛ ba na bi nyɔk näk jɛ. Gaat dɔɔr dɔŋ dɔɔr. Tha̱a̱ŋdiɛn ca la wä näk tɔ̱ ni thaar pa̱a̱m. Gua̱th rɔm ji̱th kɛ ɣöö cakɛ juɔc raar wi̱c. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ wec. Ba pel. Ruac lat kac yɛ. Thilɛ rɛy ŋɔk bi yɛn wä thi̱n. Ɛ ba ɣɔ̱k kɛ nööŋ ɛ bakɛ ben ŋäc ɛ man ni kun di nyothi. Ɛ kac kä ji̱ mi latdi. Kä wac nhɔk yɛn aŋɛ ga̱m mi kɛ rɛy yiër. Ɛ ɣöö naŋ kɛ ga̱m mi kɛ rɛy yiër nhɔk yɛ di mɛ dee wä gua̱n wä wi̱i̱ nööŋ wä ŋɔkɔ. Kä naŋ kɛ ga̱m mi bi ri̱i̱n nhial ben run mi na ben buɔ̱m. Mi na waŋ mi ram ji̱ tek bɛ dɔŋ ala mi pɛr. Ala ri̱c mi ya cam mi kuin kuini. Rɛy rɔ mayä. Ci tek ran ku jiääk kɛ ɣöö cɛ ji̱ a thɛk cɛ riɛmdu yɛ yɛr. Whether ɛn tam di li̱w. Please. Mi lut ni jɛ ruac ɛnan cieŋ dhɔra mɛ cieŋ dee bany piny. Bo̱o̱ni tɔ̱tɔ̱ mi ken kɛ jiɛɛn. Ruac jɛ yɛn jɛ thok col gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ biɛ la̱r ɛ bo̱o̱ni cakɛ naŋ. Kɛn ji̱ bo̱o̱ni pua̱nykiɛn kɛ dhol Nathir ruac jɛ kɛ kɛ. Mi wä kɛn ɛ lo̱k bia la̱t kɛ kɛ ŋuɔ̱t kumɛ ɣöö mi wä yɛn tɛth piny kɛ bo̱o̱ni tɔ̱ bi nɛy pua̱nykun näk. Puɔ̱nydu ji̱n ɣɔk dɔɔr ci dham mi dɔ̱ŋ mi bä lar mapi thilɛ ji̱n puɔ̱nydu lätniɛkɛ. Kɛn gatdi kɛ gatdi Nathir. Jiökni kɛ bo̱o̱ni ci nɛy kɛ pi̱en thilɛ gath naŋ a gath mi wä yɛn a wä käp pua̱nykun dee dhɛ raar. Tëë nɛy di ban luäk kɛ jɛ ko̱r tɛr rɛy lɔk mɔ. Ba kɛ jiö no̱o̱ŋ ŋa̱ri no̱o̱ŋ thurbil. Ba bɛ la̱thin ba kɛ naŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn ba ka̱m kɛ bi kɛn lɔ wä luäk kɛ thurbiɛli kɛ gath. Ba gath la gath kuan a buɔm ɔ yɛmɛ. Ba la go̱r mi ba lätdɛ ba la kɔak bä bi la business ba mi cam ba jɛ thi̱n. Mi lo̱k kɛn ɛ kɛn gatdi. Lɛr yɛ kɛ gɔaa thil ɛ Nathir thil gɔaa wä Nathir mi wi̱c yɛn ɛ kuɔk thi̱n bä yɛ näk. There's a law. Wi̱i̱dan nyɛ ku thil security. Cɛ thil rule kä ɣöö nɛnɛ ŋut dee yɛr lo̱k ɛ jɛ wi̱i̱dan dee wi̱i̱dan tekɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r jek. Ɛ jɛn dee wi̱i̱dan dee thi̱n ɔ. So jɛn dee la̱r in ɛmɔ ji̱n ɣɔk dɔr. Wec ɛmɔ long time ci nyin kä di jiäk ci kɛ la̱t ni ɛ puɔ̱nydu ken ji̱n. Ca i̱ wulɛ bar thi̱n kä di. Gat dee yɛn business dee yɛn lät kɛ ja̱ŋ gar kä näk ja̱ŋ na. Cäŋɛ riɛn rim nɛɛni te la ben ɛ bök kɛ te la ben ɛ li̱w kä Nathir cikɛ nyɛ dee ciɛn kɛnɛ rɛy lɔɔkä kɛ rɛy Gawäär. Kɛ rɛy Bentiu cikɛ nyɛ dee ciɛn ni kɛ ɣöö lät yɛn business. Cuarɛ continues. Yɛn dhol ni Nathir tin te kɛ bo̱o̱ni. Be careful. Mi thilɛ raan mi ca näk kɛ buɔmɛ rɛ ca näk na. Mëë bok kɛ na kɛ jɛ kɛ Nathir kɛnɛ Makir kɛ Loŋ Cuk. Kɛ Wulaŋ kɛnɛ Dɔmɛ kɛ Parial. Kɛ wec yɔal i̱ Thuluk mi thil raan mi ca näk, please. Ciök guic i̱ ɣöö gɔaa i̱ buɔ̱ɔ̱nikun riet ɛ ta̱a̱ jiɛɛrun riet jɛ rɛy buny. Kiɛ ta̱a̱ jiɛɛrun riet jɛ nɛnɛ bia ben. Bia rɔ bi ri̱t kɛ gilɛ bia naŋ bia wä kööbä kɛ jɛ. Kɔn dee kɔn civilized ni nɛy ti kun näk ni kɔn ni ca̱run wi̱i̱dun yɛn ta̱a̱ jiɛɛr. A ɣöö no̱ŋ kɔn kɛ thok ker, no̱ŋ kɔn kɛ thabunyni, no̱ŋ kɔn kɛ kɔaŋ, no̱ŋ kɔn kɛ thijiaari, kä no̱ŋ kɛ gath kɛ nap in buk jɛ. Dee yɛn a guic a ɣöö nɛnɛ ja̱ŋ dee kɛn yɛ guic kɛ yɛn a ɣöö nuääri ca lar cikɛ yɔ̱ŋ. Cɛ wi̱cdiɛn moc kɛ min la cual i̱ dhɔp dhɔp. Nɛy ti ji̱ tɛɛrun dee yɛl a ŋot a lɔ wä yɛn ta̱a̱ jiɛl a tekɛ. A ciarä moc ni kɛ gëër tɛt kɛnɛ gëër ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö yɔc in a cop gua̱t ja̱ŋ thi̱n bi keny piny bi ku lo̱k jal cop ku bi lo̱k kɔt a ca ja̱ŋ bäl. Ma ji̱n cuerin ji̱n puɔ̱nydu a ji̱n lo̱k tëk mi näk ni na näk ni na kɛ piny. Kɛ ɣöö ci kɛɛr kɛ nɛy ti ba bɛ näk irun. Kɛɛr kɛ yio̱o̱ku tin bi jek. Kä dee yɛn cia dee thuɔ̱k kɛ cäŋ in näk kɛ gat da̱a̱m bäkɛl. Kä Gɛlacia. Gat da̱a̱m bäkɛl biakä nyɔk inen. Gat da̱a̱m bäkɛl cikɛ gɔ̱a̱n. Cikɛ gɔ̱a̱n ciak bi nyɔk inen. Ɛŋu nhök yɛn ɣöö jäl yɛn gua̱a̱m nak na thi̱n ɔ, why? Riet in dee lar ɣɔk dɔɔr ti kɛ rul. Kä ɣa̱c ɣöö ti kɛ rul. Kä political bi̱i̱r ɣa̱c ɣöö ti kɛ rul. Kä ji̱ security thilɛ bo̱o̱t bi nyɔk rɔɔdɛ loc kä Makal kɛ gath. Ɣɔk dɔɔr cuɔl ti yɛt bä la̱r i̱ walɛ. Ɛ rɛɛt kɛ luac col. Kä ciɛ waŋ. Thilɛ bo̱o̱t mi nyɔk kɛ naŋ kä Makal. Bo̱o̱t mi naŋ kä Makal kɛ gath mi jiɛn ɛ puɔ̱ny ni pal jaawä. Yɔw wëë lia̱a̱n wä jek bɛ wä jek. Kɛ ɣöö thilɛ bi dhɔaar bɛ wä nööŋ kä Makal bɛ nööŋ kä Nathir. Mi ca cɔn ni cäŋ ɛ thijaar a ci wä Makal. Ɣɔk dɔɔr ɣän rɛɛ ruac kɛ ji̱ mɛ. Mi ci Kuoth yɛ ja duɔth wi̱c kä yi Kuoth ni ja jiɛn ci ni wä gua̱nh kɔ̱kiɛn. Mi tëë mi dhal raan dee raan cɔɔl a bɛ thiec ɣöö nɛ mɛ dhal aŋä bä lɛl di. Dee la duɔ̱ɔ̱m bi wä latdɛ. Ŋäcnɛ yɛ government. Ɛŋu la lɛl ɛmɔ? Ɛmi wa guic ɛ täämɛ kä Madɛŋ right now. Dee talimat yuɔr piny, talimat mi ram mi ciɛ bɛl ɔ dee bar kɛ cäŋ däär dee näk. Köön ɛmɔ nuŋ yɛn ɣöö dhɔl kɛ ɣa̱c ɣöö. Nyuuth yɛn ɣöö dhɔl kɛ ɣa̱c ɣöö. Talimat is talimat. Rule is rule. The law is law. Ŋu jak yɛn a ba na kueth yakɛ? Thilɛ bo̱o̱t mi nyɔk rɔɔdɛ loc kä Makal ba lat i̱ gɔaa ganar. Ba luɔc ni cäŋ ba lat i̱ gɔaa. Ciekdu kɛnɛ gaatku ci kɛn dee jiɛn ŋä ji̱ ŋi̱i̱r mi thilɛ enemy. Mi cɔal i̱ riey nhial buɔ̱mɛ. Cikɛ ken ni mɛ wä kä matar ni wal. Ni ri cieŋ guuri. Kɛnɛ mɛ cɛ jɔɔc ɛ wä lät i̱ ji̱n. Kɛ ɣöö nhɔk yɛ ba ti jiäk ba kɛ la̱t. Ci ji̱kiɛn cikɛ luek kä ji̱n military man. Why not ci ŋu tuɔɔk? Gaat ku te mäni ka pac pac dɔɔr thok mi. Gua̱a̱m thil kuän. Kä ji̱ ŋi̱i̱r cäŋ ci bɛl thilɛ bɛl. La rec jɛ wa ka̱m kɛ raar yiër ba mi cäm gat. Ci ji̱ ŋi̱i̱r la ja nɛn keet ɛ tëë piny cäŋ thilɛ bɛl kɛn bɛl kɛ ciɛ. Thil ram dee li̱w thi̱n kɛ both. Please. Please. Ɣɔk dɔɔr cɔl diɛt. Ɛ rɔ cä loc. Ɛ rɔ cä loc. Thilɛ bo̱o̱t mi yɔr kä Makal again, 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 again. Thilɛ bo̱o̱t mi yɔr kä Makal again. Ruɛy gäw. Ci kɔn loc piny. Thil ram bi loc piny ruɛy gäw. Thil ram bi loc piny yɛ bɛ loc kä run da̱ŋ bärɔw kä kɔn. Guɛc jɛ yɛn ni ɛ ɣɔk dɔɔr dhaatu dee yɛn ɛ luäk kɛ idea. Yɛn ɛ gat ɛ dee wec tɔ ma yel nyɛ wäär mi tëë dee wec tu. Dee yɛn rɔ mat kɛɛl. Bol Caw mi tëë dee wec dee yɛn rɔ mat kɛɛl. Jɔ̱ɔ̱n Wumɔt. Thil Lual Jur. Dee yɛn ɣɔk dɔɔr luäk kɛn ɣöö nɛmɛ bɛ kɔn nuŋ riɛk ka ci rɔɔl lɛ kä ba kumɛ ba dhɔl kɛ jɛ. Ɛŋu bit yɛn ɣɔn gar ram kɛl cɛ lat ɛ lätdɛ. A thilɛ ram mi kuɛ monitor. La ran ɛ luäkɛ. Kɛ ɣöö ŋuak bä mi cik ŋuan lɛ wi̱cdɛ ram kɛl lɛ wi̱cdɛ la nyuɔnɛ. Ciɛ ji̱ ruɛy. Lun ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱ ram ŋäc ŋuak ni wen. Kä ci leen kä kɛn nyin kumɛ ti. So dee yɛn dho̱o̱l ɛmɔ dee yɛn ɛ luäk kɛ ɣöö dee yɛn a jiök a lɛl ɛn a ca lɛl ni. Kä thok col thi̱n nɛy ri kɔŋ dee rɛ gak. Dee a gak yɛn. Yɛn senior. Kä a ɣöö dee yɛn a jiök ɣöö kuäär nɛmɛ ca bi lɛl ni mi wa lɛl ni bɛ kɔn moc kɛ riɛk. Ɛn thok col dhaatu dee wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n bä. Kɛ ɣöö ruacɛ jɛn kärɔadɛ. Nɔmɔ ci ruac mi gɔaa wec gɔ̱a̱r. Na ci na rɔɔdiɛn ɛ näk kɛn kärɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ɣöö naŋ ɛ bo̱o̱t kä Makal kɛnɛ Paloc. Ba thor biɛl wä pik, ba riɛn nhial wä pik, ba buɔm ni wä rɛc, ba dɛ kɔn min bok kɛ jɛ kä bi kɔn wi̱i̱ yi ki̱i̱n a bok ciɛ ki̱i̱r bok kɔn ɔ kɛ kɔn kärɔ kɔn bok rɔ tɔ. Ruɛy ni ɛn ɛ la jiäk ɛ yio̱w la na ben ɛ kɔakɛ kɛ yɛn dee kɛ kääp tɔ yɛn gat in di̱t ni dee wec. Ɛ yɛn dee ka kääp tɔ dee yɛn ɛ kul cɔl ɣɔk dɔɔr ben run ɛ tëë gat i̱ yɛn ɛ käp mi jäl ŋɔak. Cuarɛ guic ni ɣän ɛnɛ mi gat gäw mi tɔt, mi gat tɛr gäw, mi gat ŋu, mi gat ŋu mi cɛ ben, mi gat Bol Caw. Mi cɛ yio̱w nɔm ben a ben kɔk ɛ pal ya tɛɛkɛ mi wiee tɛ̈ a ben näk ni puɔ̱nydu. Nyuɔthɛ kɛ kiɛ gat Thil Lual Jul kiɛ gat Jɔ̱ɔ̱n Wumɔt. Nyuɔthɛ kɛ la bɛ raan nyuɔthɛ ŋakä yɛ ben kɛ yio̱w ben a ben kɔk. Ba liɛl ɛ ŋɔth. Cäŋ wi̱c yɛn dual go̱o̱p bi yɛn ɛ näk duacɛ yɛ. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn thiec yɛn bia moc bo̱o̱t bɛ kɔt bɛ rɔ ri̱t bɛ loc jɔk cä luny jɔk bi nyɔk run. Wuni cual aŋar kɛ rɔ wuni. Kä yɛn luäk ɛ ɣɔk dɔɔr. Ɣɔk dɔɔr mɔ mi bɛ confuse. Ɛ bɛ kueer ɛmɔ mɛ ca ka̱m kɔn ɛ jäl kɛ jɛ mɔ. Ɛ bɛ yar kɛ kui̱c lat. Lueekɛ jɛ jiɔkɛ jɛ cu kueer ɛmɛ cuɛ yar. Ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn banɛ rɔm banɛ wec Nuääri banɛ rɔm kɛ jɛ kä banɛ a ɣöö banɛ ka̱m nhial yɛ. Kä banɛ area ciɛ waŋ banɛ ka̱m nhial kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ bäkɛ rɛy tuɔɔc ɔ mi bëëkɛ duɔ̱ɔ̱p lɛ̈ɛ̈k kɛnɛ cuath juut. Biɛ guic yɛn mi bëëkɛ kui̱ kiɛɛr, bëëkɛ dual dɔ̱ŋ, bëëkɛ dual daap, biɛ guic yɛn. Wuni naalɛ na rɔɔdiɛn tɛth buɔ̱m kɛ tet. Wee cam jiɛc diaal yɛ rɔ cuɔt wi̱c, cikɛ rɔ cuɔt wi̱c kukɛ naalɛ wä lɛl ala nɛy ti jiäk. Wä kɛ naalɛ lɛl ala nɛy ti jiäk. Kɛn all wathaka ti ji̱ wä dee wec tɔɔt wä ciɛ waŋ lat jiäk tɔɔ wä jɛ liɛl yɛn ɛ kɛ yɔr dhorikiɛn. Ɛ kɛ wä dhorkiɛn däk ka ca däk ni ri ciɛ waŋ. Ciɛ waŋ cäŋ ci wec da̱k kɛ buɔth cikɛ dhɔriɛn ɛ päl. Kä cikɛ cuäär yikɛn ɛ kuäl. Kuël ya no̱o̱ŋ rɛy na thi̱i̱ wuni. Thank you, Ɣɔk Dɔr. Ŋa̱c jɛ wee luäŋ ko̱r kä ŋa̱c jɛ luäŋ ruac. Lakin raan mi ruac ji̱n kɛ ruaadu. Kä thi nɛy ti luäki kɛ cär la yi̱ci. Nɛmɛ ko̱ran ɛmɛ kɛ wut jäŋä. Ɛ tam kɛ ɣöö ban rɔ luäk ca param kɛl. Te kɔn kɛ different idea banɛ kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl. Ba kɛl ben kuany thi̱n. Bi na lät kɛ yɛ. Ca bi param kɛl wiel. Yɛn nɛy ti kɔŋ ku yɛl te nyuurä ŋu lo̱l yɛn lɔ lɛl ɔ. Ma mat rɔ kɔrɛ. Ɣɔk dɔɔr jalɛ jɛ kɛl yɛn gat in di̱t. Mi wëë kui̱ yiër ɛ tɔ̱ kɛɛc bɛ jal kɛɛl kɛ nɛ wäl, bɛ nɛ wäl wä jek ɛ tɔ̱ kɛɛc. Mi wëë kä Mandɛɛŋ bɛ jal kɛɛl nɛ jɛrɛw, bɛ nɛ wäl wä jek ɛ Mandɛɛŋ. Inɔ mä kuɛrɛŋkɛ nɛ ti jɛn dhieec. Mi wëë kui̱ yiër wëë cieŋ yɔl inɔ bɛ nɛ wäl wä jek. Mi wëë raar cie waŋ bɛ nɛ wäl wä jek. Mi wëë wä cie Nyathul bɛ nɛ wäl wä jek. Mi wëë wä cie yɔl raar bɛ nɛ wäl wä jek. Bɛ jal bɛ cop mäni wä bɛ cop Gaa-jaak ni kä Yɔm bɛ jal nɛy kurɛw. Bɛ mɛ kuɛ kɛɛr ɔ bɛ jal. Bɛ wä ciɛ mɛ wä thörä wä bɛ luny kiir. Inɔ bɛ ben thieni bɛ wä cieŋ jaani. Bɛ nɛ wel wa jekɛ bikɛ rɔ nyɔk mathin. Mɛ wi̱i̱ nɛɛkɛ com ni kä ki̱n rɛw. Nɛ yɛ tɔ̱ bi kɛn politic bi kɛn ɛ kɛɛr out. Ram mɛ ba ba̱ny piny bɛ nyin wec bɛ kɛ lɔ ruan bi ram mɛ bikɛ jal kɛɛl mɛni wec ci min jal yɛ thuɔ̱k bɛ rɔ ri̱t bɛ luny jɔk. Ɛ jɛn bi wi̱c kua̱r ɔ bɛ kulɛ ben piny. Bɛ nyin kɛ dee lät bɛ kulɛ ŋäc raan ci yɛn dee luɔ̱ny ni yɛn rɛy nath a jäl jɛn kɛ rɔadɛ. Ci rɛy gɔaa nɔmɔ. Ji̱n ɣɔk dɔɔr wurɛ cukni cukniku. Cu luat. Kɛ lua̱a̱ dup ɛ dhɔr nan bɛ dek. Ciɛ mi dhɔr mi da̱k ɛ temɛ la wee wa gaat gööp bɛ ya̱a̱k ten inath. Dari. Kä mëë te na wi̱c thil gat dee gɔp tëëd ciek. Kɛ ɣöö te na thi̱n ɛ lɛt ci ben ɛ walɛ ci Kuoth ɛ nööŋ ɛ walɛ cɛ dee wä dee näk. Thank you, my family. Ɛn däman nun rɛy col. Ci lɔc tɛth jɛ ruac jɛ la̱tdɛ wut mi cɔl ɣɔk dɔɔr nɔmɔ. Min ŋuandiɛn mɛn an cä lar ba political riɛm guɛy. The political riɛm guɛy. Wut mi cɔl Brown Bol. Mi cɛ ŋa̱c i̱ ci na biɛt ɛ la̱t kɛ ni tin dee la̱t. Ca ko̱l lar kɛ ja̱ŋ. Go̱o̱r kɛ ni mɛ dee luäk na ɔ. Bɛ kuëth ka̱m raar. Bi nɛy ti nhɔk kuëth bi raar. Bi na bi kuëth. Kɔn ji̱ Nathir. Kumɛ Riek Machar. A wee lo̱k ɛ wee da̱k ɛ jɛ duŋ nhɔk ɛ wee da̱k ɛ jɛ ciɛ cɛ da̱k cɛ dee ŋo̱o̱th thi̱n. Kööni cäŋ ëë tuɔɔk kɛ jɛ. Ca na juɔc raar. Ci Riek Machar ben da̱k kɛn gat wi̱c duel. A kɔn nɛy ti kuäth ci Lɔw ti thi̱n. Ci Gawär ti thi̱n. Ci Lak ti thi̱n. Ci Thiäŋ ti thi̱n. Ci Gajak ti thi̱n. Ti ram mi ci lɛ yɔt. Ci gua, ɛn mi lar ɛ riet mɔ jɛ. Ci wä ca mi ci jek yɛn raan bia kui̱th ɛ yɛn kui̱th. Anyway. Kuëth nin kulɛ jiääk thi̱n. Duŋ kuëth ni wuni. Kä bi män kuëth kuëth yɛn derɛ gɔaa. Ɛ tɛm bi ciek kuëth kɛnɛ ciek bɛ wut ɛ mathin. Mi ci wut kuëth kɛnɛ wut cɛ bi go̱r kuëth thilɛ mi biɛ naŋ ciek. But mi dee lar yɛn nyi̱i̱di. Mi ci yɛn jek kɛ yɛn ci kuëth la kuëth ci kuëth rɔɔdiɛn. Cuarɛ ciöt wut ɛ cuarɛ yam mat ɛ thi̱n. Kɛ yɔm ɛ ci wut ben raar ɔ ala wee ciek kuëth. La wa bi ley muɔ̱ɔ̱r. Wa dee riɛ päl. Ci dee wä ruac kɛ jɛ ram ɔ ruac jɛ ni thilɛ mi ŋäcɛ. No. Thil ram mi kui̱ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciek ɛ very intelligent wut ŋäc jɛ ŋuak kä wut. Ɛn puɔ̱ny ciek ɛ wa̱a̱r ɛmɛ. I'm telling you ba la̱r yɛ. Ciek puɔ̱nydɛ very smart. Leny wut ni yɛ kɛ ko̱r tin diaal ɛn lat kɛ kɛ ŋäc nyithä leny wut. Ɛ very smart. Yɛn ɛ na lueek mi ciek kueth i̱ ciek dee nyɔk kueth. Jɛn mɛ kueth ji̱ mɔ cɛ rial kä cɛ i̱ kueth baŋ. Rial lɛ ji̱ kɛɛl a wee ŋäc jɛ. Ɛ kueth i̱ bɛ kueth i̱ la ja caar ɛ yɛn caar yɛn kɛ pay. Bɛ car bi yi kuɛth kɛ jɛ. Whether ɛ cak cak, whether ɛ thɔk, bi yi kuɛth tawali. Ŋu dee wä lar jɛ mɔ a ciɛ ran mi com, ciɛ ran mi com di. Jäl lɛ ciök rɛw tëëkɛ lɔc yɛ lɔcdu, tëëkɛ weŋ yɛ weŋku, tëëkɛ ŋi̱th yɛ ŋi̱thu. Luni ɣöö mi kuɛth ji̱, kuɛth ji̱ la ɣöö ŋäcɛ luɔt. But min bä lar yɛ yɛn nyi̱di. Cuarɛ ci kuäär wuni, wuni bikɛ ruac kɛ wuni. Mi tëë mi go̱o̱r ciek mi ba nööŋ ɛ ciek mi politician. Ba cɔl kɛ tet ba jiök i̱ ber kɛ luäk nɛy kɛnɛ mɛ car nɛy ɛ. Dhal nɛy kɛ la̱t dɛn nɛy lɛ dee luäk nɛy kɛ jɛ. Lakin mi wee wa bi raar ɛ bi wuni a kuäthi. Mi wa wä loc ɛ wut. Ji̱ ram mi lɛ wuni a lueek ɔ kä kueth kɛ mɛn. Pɛ luäkdiɛn cu wuni luäk. Cu wuni lueek. Ɛ kɛ wä kɛn jɛn ciek kɛl ɛmɔ kɛ ɣöö ca kueth mɛn diaal. Ɛ ciek kɛl yɛn rɔ jek la wuni a kueth ɛmɔ. Wut in kuethɛ ca bi wä go̱r wut dɔ̱ŋ, wut in kuethɛ bɛ kuethɛ mëë cɛ kuethɛ bɛ loc. Ba lar ni jɛ yɛn nyi̱di. Mi kɛ yɛn ji̱ kueethä, kueethɛ cuarɛ wuni mathi. Gua̱a̱th kä kɔn cɛ thiak. Te kɔn kɛ ta̱a̱ mi very short. Thilɛ kɔn pälikä. Te kɔn kɛ ta̱a̱ mi very short. Thilɛ kɔn pälikä. Te kɔn kɛ ti ŋuan ti banɛ riɔr ɔ kɛ wi̱c ɛmɛ kä America. Amnesia duɔ bi lɛ kuëë ni raan kɛ ji̱. Ji̱n ciek ɛmɔ kɛ ɣöö kueth ciek kɛ wa jiɛkɛ. La ji̱ wa blame ni ti ŋuan. Dee riɛ päl i̱ cɔal kɛ ji̱ thil i̱ luɔt i̱ thil luɔt i̱ di kä ji̱ ran ɛ ruac ji̱ kɛ luɔ̱m kueth inɔ. Why? Ti ŋuan i̱ barɔ näk kɛ kɛ ti a thi̱n. Cien kɛ bi lar ɛ guamɛ barɔ näk kɛ kɛ. Ɛ bi ja̱ ŋäc i̱ cä dui̱r ɛ bɛ bɛc puɔ̱nydu bɛ dɛɛdɛ. Ɛ bi la bi gui̱cni kɛ ciɛ dɛl ɛ nɔmɔ. Kɛ wecɛ te kɔn thi̱n ɛ kumɛ. Ciɛ rɛy tɔ̱rä. Mi wa wä nyuɔ̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ kä biɛ nɛni kɛ waŋdu. Kɛ mi wi̱i̱ ram mi thil mi yɛ lar mi wi̱i̱ ɛ kɔt. Mi wa kumɛ wä jiö ben ram mɛ jɛn da̱ŋ a lɛl ɛnɛ kä la ŋa lɛl ɛnɛ thil mi nɛ ya lat kɔn jɛ. Bi kumɛ jɛ lät kä yi̱ bi pek guam. So ɛn dee jiök, malɛ mama nyamɔ gaŋ. Thank you. Ɛn dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ mi ci gak. Wut ɛ cia gak ɔ. Mi kuethi ɛ kuethi ɛ kuethi cia gak. Wut ɛ te biet ɛmɔ kɛ biet ɛ thil mi jɛ käwi kä thil mi yɛn ɛmɔ lat. Please. Be careful. Be careful. Mi kueth yɛ rɔ yɛn nyi̱i̱di kueth rɔ. Kɛ ɣöö ca yɛ kulɛ lueŋ ni kädi cuɔr a kueethɛ carɛ mi̱th lär ŋu. Ca jiɔt tɔ̱tɔ̱ ciɛ kɛn ɛn wä kɔn kɛ live TV. Wä kɔn kɛ live TV kɛ duŋ jäŋä. Lɛl kɔn wä war ti ca dee war. Ɛn jaŋ nyieny kɔn tëëkɛ nɛy ti ram kɛ rɔ̱ny ni piny. Ala wä ɣɔr kenɛ. Ɛn bar ni kɔn tëëkɛ nɛy ti ram ni piny ti ɣɔr kenɛ. Ɛn society dan kɔn Nuääri ɛ wi̱ni. Ala wä ci kɔn mi la cɔal i̱ kɛ kɔn gɛŋ. Thilɛ gɛŋ ti a bä mi cikɛ nyieny nyi muɔlä bi kɛn wa meth. Luni kɛ ciɛ ruac mi gɔaa gar. Ɛn ɛ jɛ naan di lar. Ɛn cien bi wä ɛlɔ̱ŋ bɛ pɛɛk ɛ cɛk kä kɛn guath cä lat. Di wä ay wä biba. Kä da̱a̱ jök. Cɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ lat. Ci lɔcni ti ŋuan cɛ tɛth kɛ yɛ ji̱n general kuäär. Lɔcni a tɛth kɛ yɛ. But min banɛ lat ci kɔn go̱o̱r ɣöö Riɛk Macar. Bi nɛy ko̱r päl ni ko̱ ci ja̱ŋ lar ba näk. Ɛ kɛn nɛ kɛn guut guut nyanyi. Ɛn tëë mi tɔt jɛ dee par wec tëëkɛ dho̱o̱l mi a thi̱n dho̱o̱l jäŋ ɛmɔ. Bä ciötdä kulɛ go̱r. Kä bä nyuɔ̱th yɛ bi yɛn ɛ nɛn ko gat ɛmɔ. Ala ja̱ŋ ëë ca wi̱cdɛ ben ki bi bar thaar pa̱a̱m kä jowi. Ciɛ bar ɛmɛ ca wi̱cdɛ kip mëë ca wi̱cdɛ ŋuɔk piny. Ɛ wut jäŋä. Mi bänä kä Rɔmbek. Ɛ raan Rɔmbek. Ɛn gat naan ɛ jɛn i̱ däman. Ala ɣöö kuëë Nuääri kuëë kɛ lɛ caliny kuëë kɛ lɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n Nuääri kɛ nɛy ti jiäk. Wala ilɛ kɛn guɔ̱th nath ilɛ kɛn ka ŋuɔ̱k kä cie wec kɛn kɛ cam. Gat ɛmɔ bä luc raar kɛ gua̱a̱th mi a thi̱n bä thurɛ dɛ bä pick out lon wä bi yɛn ɛ bɛ nɛn. Thilɛ Nuäär mi lut na ri̱i̱t. Today dee lar mi tɔt kɛ kui̱dɛ cin bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ji̱n Muɔ̱nyja̱ŋ. The question mi dee thiec ji̱ dämuɔɔr benɛ kä Bar Kadhal cɛ ben kä kumɛ, ci kumɛ cɛ ben kuany ca ben nööŋ ko̱r Nuääri kɛnɛ Bär. Mi ca ben näk dee teni Nuääri kɛ duer kiɛ dee teni yɛn kɛ duer. Kɛ ɣöö jälɛ kɛɛl kɛ Bär. Ci kɛn a ben näk kɛɛl kɛnɛ Bär. Ca ben käp ca wi̱cdɛ kit ɛ duer ŋa? The first bi kɔn ca lic ni government dun ɛ kuanyɛ mëë no̱o̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ Bär. Number two, bi ben ca lic ni Bär tëë kɛn ko̱l ben tɛɛr kɛɛl. Lun wä thil Nuäär ŋuthi. Ɛn ɣöö nakä jɛ ca näk yɛ, ca näk yi ja̱ŋ, nakä jɛ a bar. Ɛ wee cia gul ben ko̱o̱r ba bɛ ŋa̱c kɛ jɔk. Duŋ mi lurɛ rɔɔdɛ ciöt picture na thil la pick up. Bi kulɛ wä ruac jɔɔdiɛn ɛ lɔ wi̱i̱ Nuääri wi̱i̱ kɛ ca lic. Pɛlɛ ni ɛ walɛ min bɛ lari. Ɛn bä bɛ raar ji̱ next time ci duun a bɛ raar ji̱ walɛ lar ni ji̱. Wi̱c dämuɔɔr ca ŋuɔk pic. Kä ba ja ŋuɔk ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ bi ja nɛɛni. Ji̱n stupid thilɛ mi ŋäci. Kɛ duŋ lɛl wä näk Buur. Derɛ gɔaa ɛŋu no̱o̱ŋ rɛy Bär ɔ? Kä Bär nyieenyɛ kɛn kɛ Nuääri, ɛŋu no̱o̱ŋ ko̱r Bär kɛn Nuääri mɔ? Why? Ji̱n di rɔ thiec jɛ ji̱n kärɔa. Ɛ jɛn i̱ bɛ gɔny Riek Machar ba näk Riek Machar mi la Riek Machar thurɛ da no̱o̱ŋ nhiamdu. I̱ ba wi̱i̱ Riek Machar ŋok ci wi̱c gaar nan. Ka ji̱ jɛ. Tëë ka̱a̱th ti ŋuan. Jɛn jiɛnɛ ɛ government. Kɛ SPLM. Ca nööŋ, ca luɔny ko̱o̱r, ca ben mat kɛ Bär, luni wä ca ben näk ɛ Nuääri. Ca näk i̱ ja̱ŋ, nakä jɛ ɛ bar. So kɔ cɛ jɔɔc ala ja̱ŋ, ɛ yäŋ ya ja̱ŋ di ki̱th näk, dee a gɔaa lɔ. Ɛ wee ca ŋuɔk ni wi̱c jäŋ ɛ tharu ka̱n ŋuɔk ni wi̱c Bär. It's very good thing. Ji̱n ma thil mi ŋäci. Ɛ la ni a guic ni ciaŋ ku Nuääri kuk ro̱o̱l, kuk ro̱o̱l, kuk pal kuäthikɛ. Kɛ nɛy thil luɔt kɛ kɛ naak nath lɛ kɛ naan. Kä jɛn mɛ wee jiɛn kä kum ni kä Jubɛ. Bɛ Nuääri bɛ näk kä kɛn. Ciɛ näk nath jɛn puɔ̱nyni. Ɛ wee ca näk ci gɔaa ni nyɛn loŋ. Ala thil i̱ luɔt loŋ. Ɣän bi ruacdä pek guamɔ, ɣän dämandu Rɛɛ Col. Dee jiö ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛ. Kɛ jɛ rɛy thaak ɛmɛ mi ci ben ŋä raarɛ, ba raar kɛ duŋ bi rɔɔn bol ci wec däkɛ. Cɛ rɔ ŋuɔk raar kɛ ni̱n diɔ̱k. I̱ pal ɛ ko̱r. Mi wec yɛn ko̱r tɛɛr. I̱ ba Riek Machar näk. Riek Machar a nakɛ. Ɛ general mi bi ko̱r pɛ lɔɔk ka IO. I̱ köö Riek Machar i̱ jaŋ i̱ jiɛl. I̱ mi wa ko̱r tɛɛr ba näk. Nakɛ jɛ. Bi rɔ ŋap ni ɛ wi̱c ɛmɛ ti kä America thin ɛmɛ thiet bal näk ni ji̱ puɔ̱ny ni ji̱n bi rɔɔd. Bi rɔ ŋap ni ɛ wi̱c ɛmɛ. Näk Riek Machar ciɛ simple. Lacdɛ ca luäŋ. Ŋäcni ɛ näk kɛn näk Ga̱a̱c Tut, Ga̱a̱c Tut mëë ca näk tëëri. Ɛn ŋäc kɛn kɛn ja̱ŋ. Ci kɛn ɛ liec ji̱n ɛ ni ji̱ dhi̱i̱diɛn. Kä kɛn ɛ thuk mɛ täämɛ. Thank you. Ɛn dämandu Rɛɛ Col, ruacdä bi cuɔ̱ŋ gɔaa mɔ.